Malawi Brief. ndimafuna ndifunse funso lomaliza nthawi ikuoneka kuti yatithera kuti tipereke mpata amalawi kuti atiimbire foni apa. Kunachitika zambiri mu zaka 5 zapitazo, kuphwanyiridwa kwa anthu maufulu, anyamata azikwanje, kukhapa ena ndi ena amene omenyera maufulu a Malawi mdziko muno. Taonapo ma civil servant akukhapidwa m'Malawi muno. Kodi HRDC nthawi imeneyi bwanji simunachilimike poonetsetsa kuti chilungamo chachitika pa anthu amene amakhuzidwa ndi zimenezo? Lea ningachokuuzani apa sinangokhala nthemene chali titamva zoti anthu abwera ndi zikwanje kusokoneza ma demonstrations. HRDC inali bungwe limodzi limene lidatsogola ndithu ndi statement kuchita kondemu anthu amene aja komanso kupempha boma kudzera kwa polisi kuti amange anthu amene ajawo apezeke kuti ndithu kuti ayankhe mlandu. Ifeyo tidachita zimenezo andisikana koyamba yayi even ma demonstrations ambuyo muja ma demonstrations awo ulendo ngati ulendo wakalindo ndi anzawo ifeyo zikachitika zikuti apanga awaopseza kaya awaleperesa ma demonstrations timathamanga ndithu ndi statement komanso tikungolemba statement kokha timapita so even chite ngenja polisi kuti apolisi ndithu achitepo kanthu pamene amatsogola ma demonstrations iwo mwina ena angati ndithu kutsirira umboni kuti ayi HRDC timakhala nosozi anzathu anamiwa adapangidwa zipongwe zija ndazikwanje atsogola athu adapita ndithu nyimbo kwa anamiwa kukakumana nawo kukapepesa komanso kukambirana nawo kuti kodi tipange bwanji kuti chilungamo chioneke. Ndiwauza Malawi apa kuti HRDC panopa takhazikitsa a program yomwe cholinga chake ndi kuthandizira anthu amene anazunzika nthemeneja ndi anthu azikwanjewa komanso ena. Tili ndi initiative imene tilandira ndalama kuchoka kwa anzathu aku Irish Embassy atipasa ndalama zithandizire ndithu kuchita support anthu amene ali ndi milandu kuje ku court akusowa maloya komanso kwathandizira ena adazunzika mafamily zawo kupangidwa zipongwe zina zotero tikubweza program imeneyi kwachita ndithu support anthu ngati amene ajawo through psychosocial counseling komanso ngakhale even relocation even nkhani za security tikuchita support and izizi tikupanga osati kwa anthu okhawo amene anali athu koma even kwa anthu amene ifeyo timanena kuti ndi mabungwe ena koma tonsefe ili ndi cholinga chimodzi chomenyera ufulu kuonetsa kuti maufulu anthu akuyenda bwino mdziko muno. Tathokoza kwambiri. Tipereke mpata kwa Malawi kuti nawonso akhoza kupereka ndemanga yawo komanso kufunsa mafunso. Nambala yake ndi 0manayina2475 904 komanso mutha kutumiza ndemanga yanu ku 1895. Tione pa line pakuti pali ndani. Hello. Mwaswera bwanji? Taswera, takulandirani ku program yathu ya Mulimba pano pa Wireless ya Times. Tikudziweni komanso kumene mukuyimbira. Situ masika kumakanjira headquarters at program ndisi. Ndemanga yanu ndiyotani kapena funso kupita kwa wapampando wa bungwe la HRDC Michael Kayatsa? Iya ndemanga yanga njakuti kuna zoona maona mtimu uko mulungu. Bungwe ili madali CCT kwa chungamo. Kubota unatambili kabla ngaya tosa alliance janga amandu mumai amanduka zedi. Ene kumaka zedi kwa njala ene mpala kumama lila. Kuma ungo zizi. Isemu wangu kwa zueli uli maisha Malawi. Ndia useni hawa. Akalindo anamiwa amengi kwa sababu mimi na nchi ndio kumsija kwa sababu ni osai kama kumsijua Malawi kuna wala nguluka anaenda ku so unapokuwa mweli kama lazima kuona ndedwa ndio kwa kueleza kukushala mweli kama Malawi kama kuona ndedwa kueleza kama unga chete kama yukono ndeka ndio akuvumuluka ngani mungo ukafuna hapa Genesis DCDC sasa zikega ewo ngala amanga ihono sero amanga ngasatile nada zikuja kwa CRTC atukamela soma kanja akutero zikomo kwambiri. Dzina ndani mwati? Atsoge kumakanjura.
kumakanjira tathokoza kwambiri Zikomo madam. Amaiko Kayatsa mwamvatu kuchokera kumakanjira akuti inuyo mmadana ndi boma la DPP akuti mbuyo mupachitika zambiri anthu umadya chiteze inu munangokhala atucheti taperekani ndemanga yanu kapena tayankheni amenewo kuchokera kumakanjira. ine ndiyambe ndikathokoza kwambiri abale athu akuchoka kumakanjira amene apereka maganizo awo koma chimene ndingatsimikizire nchonena kuti HRDC sinakhalepo chete yayi inde navomera kuja kuti sinachite mademonstration muzaka 5 zimenezi koma sizotanthauza kuti tinakhala chete yayi timayesera njira zina zothandizira komabe feedback imene atipatsa maganizo amene atipatsa amene akugwirizana naso ndi maganizo ambiri amene tilandire kwa mala ambiri ifeyo tiatenga ndithu anditonesesa ndithu kuti tikamapita chitsogolo bungwe lathu tionesese ndithu kuti tipange zinthu zimene Malawi akuyembekeza. Tione apa ena 0 imeneyo ndi nambala imene mungagwiritse ntchito. Takulandirani ku Wireless ya Times program ya Mulimba tikudziweni. Ine ndine mai apitana ndikuimbira kuno ku Lilongwe ku 23. Inu funso lanu ndilotani kuchokera ku 23? Awo ndifuna ndafunsa onena kuti akunena kuti ndoyimira ade Malawi komano pa 5 years imene yapitayi anakhala chete chifukwa chani amene wakuonetsanso kuti ndodana ndi DPP chifukwa kanakhala kuti amatiyimirira ife tonse ene zimavutira zinthu pa 5 years iti bwezi mademo amachitika kumalepherera ndi anyamatazi kwanjachi ziwo wakutenga nawo gawo akanakhala kuti sali mbali imodzi ya anthu ena zikomo kwambiri. Chabwino takuthokozani kuchokera ku area 23 akuyankheni posachedwa pompa Akayatsa mwaimva nkhanitu ikubweranso imeneyo. Nkhani imene ndayimva kwa amayi amene aku area 23 ndi nkhani imene sikusiyana kwambiri ndi imene anabweretsa akumakanjira kuti pamene Malawi amavutika ife bwanji tinangokhala chete komabe ndinene apa kuti ayi kukhala cheteko sinakhale chete timachita ndithu zina ndi zina mwina kupatako mademonstration sinachite mademonstration koma sizotanthauza kuti tinakhala chete timayitsetsa ndithu kumbali yathu kukambirana ndi adindo chakumanako ndachakweracha malinda oposa awiri kuyesa kupereka ndithu nkhawa zathu komanso nkhawa za Malawi zimachitika ndithu zimenezo komabe feedback yabwino kwambiri mwina tidakachita bwino koposa kungokambirana ndiye adindo mwina tidakapanga mwina njira zina zothandizira kuti mavuto asapite akafika pena anafika apo yayi ifeyo ndi feedback imene tayilandira bwino ndithu anditiwonezesa ndithu kuti tikamapita chitsogolo HRDC tikonze ndithu nchoneka chakuti mwina ntchito yathu ikhale visible kwa Malawi azitha kutsatira zetu chita komanso Malawi chiyembekezo chawo popeza kuti Malawi ndi chiyembekezo chachikulu kubunge lathu HRDC tionese ndithu kuti Malawi situwachita let down. Chabwino titaonanso ena pa line pa mwaswera bwanji takulandirani ku program ya Mulimba pano pa Wireless ya Times tikudziweni. Mutakhala kutali ndi wireless yanuyo sizitheka kuti muzindimva pa wireless panupo muzindimvera pa phone pa bwanji kuti timvane bwinobwino. Hello titakudziwani takulandirani program ya Mulimba. Yayi mukamaimba phone taonetsetsani kuti muli patali ndi wireless yanuyo chifukwa mukamandiimbira phone mukuti muzindimvera pa wireless ndiye kuti siziyenda yayi. Takulandirani ku program ya Mulimba tikudziweni. Tona Francisco Kulilongwe. Inu funso komanso ndemanga yanu ndiyotani kupita kwa wapampando wa bungwe la HRDC Amaiko Kayatsa. Ayi ne maona ngara HRDC amadana ndikili kwambiri. Ifuka nthayo se mene zimapangika nsemazunzika Malawi palibe lo ndi 5 years yatha palibe ndi sipi imodzi imene anapangako mademo kunena kuti akudala kodi madandaulo anapita akapilika kwa president mesala akapilika ku kapanga mademo iwo akunena kuti asi mapita maulendo polo kwa president ukanena kuti asikona tatu yamfene mafuta so mesa nthawi ya dilizi nthawi ya makadandaulira kuseu iwo amadya ndrama apanga katangala nde ulendo uno kuti adana ndi dilizi kunena kuti angakopeka kapanga mademo paseu amalala anachenjera iwo ndiye kuti azipira ndi banja lawo kapanga amati ane mademo paseu maganizo anga ndamina.
tathokoza kwambiri fa cha maganizo anu. Amaiko Kayatsa mwamva nkhanija yabweranso. Nkhani imene yedu ileya ikubwera Mulimba zaka 5 zimenezizi mulimba. ya ndatsimikizira Malawi nditi kuti HRDC ilipo anditilimba andi chimene Malawi akwena kuzindikira nchona kuti HRDC yabwera ndi zina pano ndiye ndithu adikhulupirire komanso ndimafuna ndichotse maganizo oti HRDC imadana ndi DPP maganizo amenewo maganizo olondola ayayi Malawi ndithu muchimvetse ichi HRDC sidana ndi chipani china chilichonse yayi kuphatikizapo DPP ife ndi bungwe loyima patoka komanso bungwe limwe cholinga chake kutumikira Malawi osayang'ana zipani zimene munthu ali kapena zina masapota. Chabwino nambala ndiyo mweja 0 928 475 904 imene ndi nambala imene mungaimbe kupereka ndemanga zanu. Hello. Takulandirani pa program ya Mulimba tikudziweni. Ndine Jesse Banda umbayani. Abanda kumbayani inu ndemanga yanu kapena funso lanu ndilotani kupita kwa Amaiko Kayatsa. Ine rufuna rafuse kuti tata 5 years tikuzunzika Amalawi kumaja chitete anali kuti HRDC akunama amene wasati na mizerero ulibe zimenezi ndipo siri kwamvera sitidzamvera sama imirira anthu amayimirira chipani cha MCP ndafuna yambireso zawo zinda MCP palibe amene akamangina umadepo amene ndabodza amene anabwera Kayatsa maibanda kufotokoza apa ndipo anenetsa kuti aya apepesa kuti sanachite bwino koma pano akukonzanso ngati pepese adzayambirese kadzawina MCP adzayambireva MCP koma na DPP ife siti kulola Malawi tazunzika amene watizunza ndipo siti kulola sitilola iwo wa HRDC akati nameza Kayatsa akunama chabwino maibanda ndipo mademo maibanda Malawi azunzikira mayanga chabwino mukhale pomwepo akhale akuyankhani posachedwa pompa Kayatsa mwamvato Kayatsa mutipo chani ya ndamva bwino lomwe ndipo ndathokoze maibanda chifukwa cha maganizo awo amene sakusiyana kwambiri ndi maganizo amene enaja apereka koma ndatsimikizira kuti maibanda kuti poyamba ndipepese kuti mwina tinalephera kwaniritsa udindo wathu ngati HRDC kutumikira Malawi izo ndithu ndipepese kuchikopa sipa mtima komanso ndatsimikizira maibanda kuti tima ndi Malawi ndithu tima ndithu limodzi 5 years imeneyi chimene so ndikenera kwatsimikizira nchero kuti ifeyo sitidana ndi chipani cha DPP akuti ati mudikire kaye maibanda akutero kuti ayi mudikire kaye zaka 5 zithe muzayambireso muti baba okay maibanda panopa HRDC ilibe maplani opanga ma demonstrations enali onse pakati panopa maplani amenewo palibe tili ndi chikhulupiriro kuti titha tu kumakambirana ndi bomali pamene zinthu zikulakwika pamene mavuto anka nanyanyira tikhulupirira ndithu ndi chiyembekezo komanso chikhulupiriro kuti aboma azitipatsa mwayi umenewu ubwino wake president ananena kale kuyambira kuja kuti DPP yabwera mosiyana chizungu chake amati DPP is different akufuna ndithu aonetsetse kuti akuchita zinthu mosiyana ndi amachita mwina mbuyomu zimene zapereka chiyembekezo komanso chilimbikitso kwa ifeyo kuti titha ndithu boma ilili kumakhala pansi pamene zinthu zavuta kukambirana momwe muna titamangira kunsewu tizitha ndithu kukambirana nkokoza chilowere ni boma ili la DPP munakhalapo pansi kukumana ndi akuluakulu akuchipani kapena mbomamo so chimene tapanga apapa chilowere ni boma tatusako ma statement pamene mwachisanzo statement yoyamba timapempha boma ali kuti aonetsetse zichi kuti mavuto amene akuti Malawi pakati panopa mavuto akuzima kwa magesi kuvuta kwa mafuta komanso mavuto amadzi aonetsetse ndithu kuti ayambepo kusolva mavuto ngati amenewa andi chabwino kwambiri mafuna ndidziwe kuti munakumanapo nawo akuluakulu achipani cha DPP kapena mwina akuluakulu mbomamo pa nkhani zimene munatulutsira statement apapa sinakumane
koma ndichembekezo kuti kumana musaiwale kuti boma langowa kumene and apapa anali busy kusankha anthu maudindo famene zimatusa statement ija maudindo ena anasanachite filo panopa asankhidwa so ndichembekezo kuti amene asankhidwa apawo apapa boma pene lukhazikikamo mwayi upezeka ndithu kuti zingatokhala pasi na DPP ndikukambira nawo. Tioneko munthu omaliza apa nthawi yatithera muli bwanji? Tikudziweni takulandirani program ya Mulimba. Ine ndisanze mufu ndiyimbira kuno konchizi. Ndemanga kapena funso lanu ndilotani kupita kwa wapampando wa bungwe la HRDC? Ine lameno kulankhula kwanga ndikuona kuti ndi anthu adyera. Ndipani chimene chimagwirizana ndi anthu amene akumapatsa ndalama. Chifukwa mu 5 years yatazeyija palibe chimene apanga anthu amene anali kwaiti. Lero wa DPP ali busy kuusa ma human rights. Kuti mwankulu mwakuti olinga asokoneza anzawo amene abwera ndi maganizo ofuna kuti ayendese dziko libwino kuti aziasokoneza. Zinthu zimene sizithandiza pamalawi pano kumasenga anthu akumuzi tidolo amene kuti akhapanga matemo osazika bwino pakati pa msitingo kuti boma lalisokoneza panopo zinthu zamba kuyenda bwino asiya anzawo agwire ntchito amalize malinga ndimene anakusozera za kuti anzawo analephera motero isitipange izi ndi asiye apange anthu ayendese dziko bwino osati asokoneze ndi mabungwe abodza oti iza HRDC pamene zoitika zawo zongofuna kuti azipasidwa ndalama kuti azipanga phokoso. Ine maganizo anga ndi amenewo. Chabwino tathokoza kwambiri akuyankheni posachedwa. Amaiko kayatsa mwina intereseka nzitango yankhanipo ni funso limenelo timalize program yathu. Funso limene laveka komanso funso limene kuyeni koma ndimanga koma ndasimikizire kuti panopa HRDC ili ndi utsogoleri wa nyuwani and cholinga chathu ndikuona isesa ndithu kuti ndikuchira Malawi. Akambapo zadyera izozo mwina muzipanga jaji ikatha temu yathu kuti anthu aja anadyera kapena asanaladyera ndimene ndichigwirire ntchito koma ndikutsimikizira ndithu kuti cholinga chathu nchochita support bomali kuti akwaniritse zimene analonjeza kwa Malawi. Ngati bungwe suti tikhala kungoyamikira komanso ngakhale kudzudzula pamene sizimene bwino koma cholinga chake chotika kuti Amalawi aone ndithu aufulu nda imene akulamula a DPP. Chabwino ndathokoza kwambiri Amaiko kayatsa chifukwa chotipatsa nthawi kuti titha kucheza nanu program imene ya Mulimba pano pa Wireless ya Times. Tikuthokozeni kwa basi. Zikomo kwambiri leya. Zikomo.